بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 275-нчи гьадис. Бу гьадисде, иншааллагь, бизге англатажакъ къатынгишиге къачан урма ярай, ургъунча алдын не этме тарыкъ, бир башлап тынгламайгъан къатынлар бола чы. وعن عبد الله بن زمعة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يخطب. Дагъы Абдуллагь эшитген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны насигьат эте туруп. وذكر الناقة والذي عقرها. Тюени эсгерди дей, тюени хабарын ва тюени сойгъанланы. Алдынгъы пайхаммарны заманында бир тюе болгъан. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюргъан: «Соймагъыз шу тюени», – деп. Ондан бир талайсыз дей, إذ انبعث أشقاها, ай, арасындан бириси Пайхаммар айтгъан затгъа къаршы чыгъып сойгъан. انبعث لها رجل عزيز عارم منيع في رهطه. Арасындан, шо Пайхаммарны къавмуну арасындан бириси юртунда абурлусу болгъан. Арим деп айта, бек яман хасиятлы, شرير المفسد. منيع في رهطه. Баягъы бирев де огъар тийип де болмайгъан, шолай тайпасы да бар, гьа? Оьзюн тутагъан адам бар, шолай туруп сойгъан. Пайхаммаргъа къаршы чыгъып. Шо хабарны арты булан къатынланы эсгерди, къара. فوعظ فيهن, шоланы гьакъындан ваъза этип, насигьат этди къатынланы гьакъындан да. فقال, айтма да айтды: يعمد أحدكم فيجلد امرأته جلد العبد فلعله يضاجعها من آخر يومه. Сизден биригиз къаст этип, къатыныгъызгъа урасыз деп айта. Чыбыкъ урасыз. Бир де башгъа тюгюл, бир адам оьзюню къулуна нечик ура болгъан алдын, къуллагъа ишлете болгъан чы уруп. فلعله, балки о умут деп айта, шо урагъан адам гече ону булан ятмагъа деп айта, къучакълап, оьбюшюп бар чы. Я эртен урасан деп айта огъар. Бир-бирине къыйышмай дей урагъан зат да, артда къучакълайгъан зат да. ثم وعظهم. Гьали гёресен, гьали бу ерде англатды, асил къылыкъдан тюгюл, эргиши къылыкъдан тюгюл, гече къучакълама харлы болгъан адамынга эртен урмагъа. Сонг дагъы да ваъза этди дей, في ضحكهم من الضرطة. Баягъы эргиши болсун, къатынгиши болсун, гьавасы чыгъып къалагъан кюй бола чы, билмей. Шондан бек кюлей болгъан бир-бири мысгъыллап арапларда. وقال, айтма да айтды: لم يضحك أحدكم مما يفعل؟ Неге сизден биригиз кюлей? Неге кюлейсиз? Вот гьали шундан неге кюлейсен? А воздух чыгъып къалды деп кюлеймисен о адамдан? Я сенден не бола о? Дагъы да яманы геле, авзунгдан гелегени болуп бола. Он ийис яман. Ондан да яманы. Шону неге кюлейсиз деп сорады дей. Ай, англатды, шо кюлемеклик аси адамны, нечик айта бу, абурун, оьзюню абурун тайдырагъан ишлердендир. Сонг бириси адамны да гьюрметине тиеген ишлердендир. Шолай адамны мысгъыллап кюлемек. Гьали айрокъда бизин вакъти къарап тура, снимать этип адамгъа кюлемеге. Гьа, къатынгишиге урма ярайгъан кюю къачан? Эгер насигьат этип, арив сёз булан сёйлегенде англамады. Сонг да гезик булан этилме тарыкъ булар. Сонг да айрыча ятасан, гече ятагъан заманда. Айрыча ятгъанынга да бир сыраву да ёкъ, бир ай ятсанг да къоя. Шо вакътиде де оьзю айтагъан кюйде яман юрюй буса, оьзю яман сёйлей буса, шо вакъти урма ярай деп айта, бетине де урма ярамай, башына да урма ярамай, ва къаралтагъан кюйде, яра салагъан кюйде урма ярамай. Шо бираз, не билейим, зомбарына ур, бир ерине ур, ачытдыра, но авуртдурмай, то есть къаралтмай, яра салмайгъан кюйде. Тек шо вакъти сен биле бусанг, шолай урсам токътар шо яман ишден деп эсинге геле буса. Шо вакътиде о урсам да токътамас дей бусанг, урмай къоймакъ, урмай къоймакъ артыкъдыр, яхшыдыр. Гьали о бириси айтгъан зат, неге кюлей деп айтгъан заманда, адам кюлемек бола, бир затгъа бек тамаша болуп, ажайып болса. Огъар тамаша болма зат ёкъ чу онда, о гьалда кюлемеге деп, шондан да гери ура. Урмакъ деген заманда да сен ургъанда дагъы да бек яман болуп, уьйден де чыкъ этип, къара-къавгъа этип, хоншулагъа да къалмагъар этип йибере буса, шо вакъти болгъан чакъы лап ахырынчы даражагъа гетгинче сёз булан арив кюйде битдирмек яхшыдыр. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي. شكرا، شكرا يا رب.